Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarif hazırlayalım. Öksürük için geceleri bile uyutmayan öksürüğünüz varsa bu tarifi hemen hazırlayıp kullanabilirsiniz. Siz de eğer sık sık öksürüyorsanız, uykunuz bölünüyorsa ya da günlük hayatınızı da etkileyen bir öksürüğünüz varsa bu tarifimizi hemen hazırlayıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Sadece bir bardak süt, zencefil ve balla hazırlayabileceğiniz bu tarif gerçekten çok mükemmel ve hemen etkisini de gösteriyor. Bir bardak sütümüzü ısıtmak için hemen cezveme alıyorum. Ocağıma alıyorum sütü. Sütü ısıtırken içebileceğiniz ısıda yapın arkadaşlar. Çok kaynatmaya gerek yok. Sütümüzü ılıttıktan sonra hemen bardağıma alıyorum. Sütümü bardağa döktükten sonra ısıttığımız sütü fazla soğumasına izin vermeden hemen balı ilave edelim. Ortalama bir yemek kaşığı bal yeterli olacaktır. Ben toplamda 3 tatlı kaşığı bal ilave ettim. Ve balı ilave ettikten sonra da yarım çay kaşığı da zencefili ilave edelim. Ve karıştıralım. Bal, süt ve zencefilin karışımı gerçekten öksürük için çok etkili arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin. Eğer ki gece uykularınız bölünüyorsa akşamdan yatmadan önce böyle bir bardak hazırlayıp için gece inanın öksürüğünüz seyrekleşecek, azalacak ve bir hafta kullanım sonucunda öksürüğünüzden eser bile kalmayacak. Özellikle balgam çıkaranlar için de bu tarifimizi uygulamasını tavsiye ederim. Öksürüğünüz çok sık varsa, eğer yerleşmiş bir öksürükse arkadaşlar, akşam sabah aç karnına içebilirsiniz. Bu üç malzemeden hazırladığımız öksürük antibiyotin arkadaşlar, eğer ki gece uykunuz bölünüyorsa, uyuyamıyorsanız, çok sık öksürüyorsanız günde 2 defa da içebilirsiniz. Akşam yatmadan önce muhakkak yapın, hazırlayın. Ilık bir şekilde sütümüzü hazırlayıp bal ve zencefili de ilave ederek ılık bir şekilde tüketebilirsiniz. Sabahları da yine aç karnına hazırlayıp bu tarifimizi içebilirsiniz. Sütümüze bal karıştırdığımız için 4 yaş altı çocuklara vermeyiniz arkadaşlar. Çünkü bal küçük çocuklara aksi takdirde yanlış etki yapabilir. Zencefile ve bala da alerjisi olanlar kullanmasın. Bu tarifimiz arkadaşlar hamile bayanlar ve emziren anneler için doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Öksürüğü kesen süt, bal ve zencefil karışımımızı siz de günlük hazırlayıp tüketebilirsiniz. Her hazırladığımız kür arkadaşlar bir kullanımlık olması gerekiyor. Çünkü sütü ılıtıp diğer malzemeleri de eklediğimiz için tek kullanımlık olarak hazırlayıp tüketebilirsiniz. Özellikle kış mevsiminde daha da çok öksürük başımıza geliyor arkadaşlar. Hazırladığımız ballı süt ve zencefil karışımı özellikle bağışıklık sistemini de güçlendirecektir. Yine bugün de bir tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki tariflerimden haberdar olmak isterseniz videolarımı beğenip paylaşmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.